Di Panumia Dura Mama Sarah Special Kin in the Arrow. Do ye a shake, Maga, one pig a Lucy. Sarah, the two expand loaded a kama yam at the first time I lay a summer, one gave a sum. Being plus second time I bear a summer as well, and see one as I may. Do a coefficient yaw again and see one more. Dima tu jaraga shaking a one period to jar shall one who parted the thing, one may yamulu shall one who tempts in our own, eh? And now gain a power, did it, Asia power with testing our way. Rosaro shiga diga lobe, yet now gain a power losing shall our year on my period to jar ace power one. Being plus, Satova man and C two, and now gain a ten year period to jar ago year ace power two plus and C three ace power three plus, and so on plus and C. A minus one x power, I will use a minus one plus. Now, so gain x power, and thousand yield yawa, now so and c and x power, so I'll use and so you are yama, cheba. Tiama shall the ayashima velocile, and minus one see the draw, shall tiama, cheba. Now, in the tiamaro, x plus. Why do ba angu charo expansion lo lu shi and a posi in the japi me? The method in the diama chaga 2 binomial coefficient. 2 di shi ma shi de binomial coefficient ni alo a papi piame in the ja game yi de be piang. Do the other chan in the arrow. The coefficients of dance are equal distance from the beginning and end of the expansion are equal. Japian ji ma shi de. A sane a soma. A go away to need a gain lonely and yap again in two by it. Da uma barbure the uma shallow ace blood one do bar found shallow. Five go shallow piano lucine. Da ace bar five blood one five la ace bar four y plus ten ace bar three y square blood one five ten ten ace bar two y two plus 5 h bar h point bar 4 plus 1 bar 5. Now, the jay pian jay ma si ye a sa ne a so ma a go away to ni de gain lo ni miao bo gain tu de zula. Xiao, the sa ga ni biro ma na lo miao yu me zuin the lo na lo miao zuin tu ye miao bo gain a bala le 5. The a so ga ni biro le na lo miao a go away to ni de ni ma si de miao bo gain zula na lo miao yu zuin the lo na lo tu ye se tu ma si de miao bo gain a bala le 5 အဲ့တော့ဆရာတူတော့တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အကဲ၃လုံးမျိုးဆိုရင်လည်းစားကယူရင်လည်း၃လုံးမျိုးယူမယ်၃လုံးနှလုံး၃လုံးမျိုးရှိရင်မျိုးကိုင်တန်းဒီကနေ့အစောင်းကနေယူမယ်၃လုံးမျိုးဆိုရင်လည်း၃လုံးနှလုံး၃လုံးသူ့မှာရှိရင်မျိုးကိုင်တန်းဆရာတူညီတယ်ဆိုတော့ဆရာတို့သိရမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုလိုတာကတော့ဆရာတို့ဒီဘိုင်နိုမီယယ်ကိုအက်ဖီရှင့်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာလို့သိမလဲဆိုရင်တော့ NC0နဲ့ဆရာတို့ဘာလဲတူလဲ NC အနေကတူတယ်သူတို့ရဲ့တန်ဖိုးနှစ်ခုစလုံးဆရာတို့ဘလာရရတယ်ဆိုတော့1ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒါသူရဲ့အစနဲ့အဆုံးပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့သူရဲ့နောက်ပုံတွေဒီကွာ NC1 နဲ့ NC ဒါကြောင့်မို့ဆရာတို့ဒါကိုရနေပြီကျန်တဲ့ဘယ်လိုသိနိုင်လဲဆိုတော့ncr ကဆရာတို့ဘာနဲ့တူမလဲ ncr- r နဲ့တူတယ်ဆိုတော့ဒီမှန်ကန်ချက်လေးကိုဆရာတို့သိမှာဖြစ်ပါတယ်ကော်ရိုက်တူပါတူမှာတော့ for any integers n and r ကိန်းမြင့်နှလုံး n နဲ့ r ဆိုတော့ဒီကိန်းမြင့်နှလုံးအတွက် r ကဘယ်ကြားမှာရှိမလဲဆိုရင် 0 နဲ့ n ကြားမှာရှိမယ် 0 နဲ့ n နဲ့လည်းညီတယ်ဆိုပြီးသတ်မှတ်ချက်ရှိပါတယ်ဒီမှာဆရာတို့တသက်ပြရမှာက ncr က ncr- r နဲ့ညီကြောင်းဆရာတို့ proof တသက်ပြကြည့်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ပထမဆုံး ncr ကိုအရင်ရေးလိုက်ပါတယ်အဲ့တော့ ncr ကိုဆရာတို့ကသူ့အပိုင်းငယ်နေနဲ့ရေးလို့ရှိရင်တော့အပေါ်ကပိုင်းမှာ n ကစပြီးတော့တင်းနှောက်ရမယ်နောက်ဆုံးဆရာတို့ဘာနှောက်မလဲဆိုရင်တော့နောက်ဆုံးမှာ n- r ဆိုတာကဆရာဘယ်လိုရမလို့မှတ်မလဲဆိုတော့ n ကိုဆရာတို့ဘာနှုတ်မလဲဆိုတော့ r ကိုတိလျှော့ရတဲ့တန်ဖိုးနှုတ်ပြရ။ဒါကြောင့်မို့ n ကို r ကိုတိလျှော့ရတဲ့တန်ဖိုးကို r- ဆိုတာနှုတ်ပြရမယ်။ r ကပိုင်းချင်းမှာတော့ 1 2 3 and so on r ဆိုပြီးရဖြစ်ပါတယ်။ဒီမှာ r ဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့နောက်ဆုံးမှာလည်း r နဲ့ဆုံးမှာဖြစ်တယ်။
1, 2, 3, and so on. ပြီးတော့ဆရာတို့ရှင်းတော့လဲလို့ရှိနေဘယ်လိုရမလဲ။အဲ -R+1ရ။အဲဒီတန်ဖို့အလွယ်မှတ်ကျင်လဲဘယ်လိုရနိုင်ဆိုတော့အပေါ်ထဲကအောက်နှုတ်ပြီးတော့တက်ပါလို့မှတ်တာလဲရပါ။အဲကြောင့်မို့ -R+1 level ရတယ်လည်းဒီကျင်တော့အပေါ်ထဲအောက်နှုတ်ပြီးတက်ပါအောင်မလို့အဲ -0လိုက်အပေါ်ထဲအောက်နှုတ်တော့+R ဖြစ်ရတယ်တက်ပါအောင်တော့+1အဲကြည်တော့+0ဆိုပြီးရလာတာပဲဖြစ်ပါပြီးတော့မှဆရာတို့တော်တော်ကိုဆရာတို့ဘာလို့လဲစားလိုက်စားလိုက်တော့ဒီနှစ်ခုလည်းဆရာတို့စားလိုက်ပါတယ်ပြီးတော့မှဆရာအစားကိုဒီမှာရှိတဲ့ဒီအပိုင်းကိုဆရာတို့အမြပြောင်းလာတဲ့အခါမှာဒီအောက်ဟာပြောင်းပြန်လှန်လိုက်ပါ နောက်ဆက်နေတဲ့ပြောင်းပြန်လှန်ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ဆရာတို့ကအော်ဒါကိုဆရာတို့အစမ်းဒီအော်ဒါငယ်စဉ်ကြီးလက်ပုံစံဆရာတို့စီလိုက်စီလိုက်တဲ့အခါမှာဆရာဒီအပေါ်ပါရင်မှာဆိုရင်ငယ်စဉ်ကြီးလက်စီတော့1 2 3ရစမှာပေါ့1အငယ်ဆုံးပဲ1 2 3ရစမယ်ဆရာတို့ကအကြီးဆုံးအန်ဖြစ်မှာပေါ့အဲ့တော့နောက်ဆုံးမှာတော့အန်ရှိမှာသိရအောင်ဂျာမှာတော့ဆရာတို့ဘယ်လိုသွားမလို့ဆိုရင် 1 2 3 and so on ပြီးရှာတော့ဘုသူ့ရေးရမလဲဆိုရင်အဲအရင်ရှိမှဆိုသူရဲ့ကဲကအမိုင်းနက်ဆိုရင်အမိုင်းနက်2သူတို့ကရှိမှဆိုတော့ဒါတွေကျွန်တော်မယူသေးသေးပဲနဲ့ဒီမှာရှိတဲ့အမိုင်းနက်အပလက်1နဲ့အမိုင်းနက်အာအဒီဒီကောပါဘုသူကငယ်မလို့ဆိုရင်သူကငယ်ပါပေါ့သူကတက်ပါအောင်တော့ဒါကြောင့်မို့ဘုသူ့ရေးရင်လဲအစုံပြီးလို့ရှိရင်အမိုင်းနက်အရေးတယ်ပြီးတာနဲ့အမိုင်းနက်အပလက်1ရတယ်ပြီးရှာတော့ဂျာမန်အစုံခံပြ
Jadi, ane pada la jime, ane pada la nasi ma jime tu lo. Ane aplas tu pungera, apungere, biro ma aplas tu. Bi jama ansur kame, di dongu ma tu cidong amol aw nasi tare, a minus tu, a minus tu ansur. Elo, di kene ya, miao ni la, tu aku si jude setai pe miao ni la, pide. Elo tu a wama sabi amasur ne. Ama le wama sabi ama sora mula tu tamu le tu dulu siaro ti ama kile. Elo chila le kamaro wame yame. Elo panji ma chile ansi a minus a la to piemi miala le kamaro. Ansi a ugo du ansi a minus a ne nire zule proof to di biaja u siaro yasi ma che bai. Ubani ne piolo chino siaro kana ti gere. Mengajar ansi aga a minus atau ansi a minus a ni ni la molo 7c5 tu ni cara bani ni me 7c 7 minus 5 tu 7c2 tu biro ni dua macam ni. Alu be tadi c10 tu ni le tadi c3 ni ni me tu la dia macam ni bae. Nada tu cara general dia ni ni ara. Jenis yang apa tu dalam bilal itu yang spesifik dia. Di cara kelon tu kuda ubah cara satu buat tu yang jenis yang tu umar. Umar biologi yang x plus y, tuh bawa anjur tu kena cara expansion kelon ia, amnya ia apa dia? Adi mama cara spesifik dia. Cara lu yang di cara kelon ubah lu yang lu cint jenis yang tu umar. Tahun kau mah tahun biar mah tu ya formula cara belu pih mula tu yang no. A plus 1 dh 10 tu bicara dia. Kalau the A plus 1 dh 10 golo jenuh sih tu ya formula ni ni mengajar ni ni kan. Tung mai mesi me. Kalau nyabu gay ni ni NCR. Si gay tenyolo je pada awal nora x power n minus r. Anak gay tenyolo je aku jumah molo y power r tu bicara macam mana? Siapa?